¡Ah, Dios, qué asco! Quieta, quieta. Deja que te limpie. Joder. Vaya cuy que se me cae. Vaya combos. Me va a tirar un poco, ¿qué tal? Després els comptem. Joder. Ay. Ja està? Has pogut gravar? Sí. Però tu l'estona gravant. Voy a donar el macarrón. Voy a tener mocos. Aquí.